L é verte cun nef numer de La usc di Ladins. Chest aur cun la burta neva dela mort de Ilda Pizzinini, stata per 18 egn presidenta dela Union Generela di Ladins dela Dolomites y amò presidenta onorera. Un gran numer de articui y contribuc à trovà lerga sun nosc foi per recorder y onorer chesta femena che se à dat ju per la custion ladina cun cef y cher. La procuradora Elena Testor, ensema cul consei de procura del Comun General, à scontrà chisc dis passei a Trent l president dela Provinzia Ugo Rossi. A Ciavalëis se pel veder mobilia y operes di artejans dela Andes te la mostra Ert y Ciarità. L é ruvà un muie de jent en ocajion dela benediscion dela scultura per i 60 egn dela Lia da Mont de Gherdëina. Opinions desvalives a Urtijëi per i speed checks, i zelindres color pomaranc loghei sun n or de streda per mesurer la velozità. Chest ann Ampez recorda i 600 egn de sia regoles, cun na mostra che conta la storia de chesta istituzion. Ala fin de messel, a Pidrò, vegnerà avert La Val se mostra, la gran esposizion de artejanat y n muie de auter, cun sacotanta manifestazions y referac. La neva de serer l partiment de nasciuda del ospedel de Ciavalëis seghita a fer descorer. Aministradores y referenc provinziei de fasc fiem ensema contra la politica zentralista de Trent. Prum CDA per l'associazion che defend l derit de nascer a Ciavalëis. Pruma valutazions sun la presenzes turistiches te nosc raion. L projet de gregn dela scolina de Sen Jan che à per protagonisc libres y stories. L'inaudazion te Fuciada del monument che segna l enconter anter alpins y Kaiserjäger. L apuntament de legreza ala ciasa de paussa y l concors del retrat. Edizion numer 18 da record per la Dolomites Skyrace, zenza desmentier la solidarietà. Bogn resultac per i atlec del Fascia Bike. Cun La Usc di Ladins ogni vender ruva te la botëighes des foes y, se volede, ence te voscia majon, la neves da duta la Ladinia. Adess ence online su www.lausc.it. Per info y abonamenc podede ve oujer ala redazion de fascia sun stradon a Sen Jan. Telefon 0462 764545. Mail fascia@lausc.it.